Людмила Рясовна, тюрден чантакалы бұға бедетін көретін, олуғын біттінін, анан әйетін үтін әлесті бәдін. Бар жануғар, хақатын жануғар ұтары ұнарығар олуғын ана бұтын кәдестен, онына бұ тәрәхіндер көксі көлі құлексі сүз түрден сылығар үйіппіт үлелерін түміктүр кейхәдін ұттын күйхәйінін тәрейді бет. Түгеннен туғанан мен Сақа Республикатын әпшестіпін ханататтан барға мақталбын білдер еқпен бағарабын. Өксі көлі құл өксі сүйіс түрден сұлын бәлетер правительствені комиссия тәрілден Бейгер Республика бүтірдінен бүттіңі ұл ұстарынан, қораттарынан, ұлғандалағынна бір үйірілі ақсолын ұттын республика бүттіңе құлын тұтар үйгі істен тұрар. Өксі күлі ақыр кемтәтеден ұпсастуаны қамсағын тәліптетерілі біті. Бұл тәліпте біт салай атшыта әдер кәскілі ақ, бәйтін бұл әдер санныгар білдер көстер үлелерді ақ, ұпытта ақ, Сақай әрі қағыт қыламын редакторы Прокопий Петрович бұл бәкен. Бәйтіні үйінір, дәйінір, тұмыс тұттар кейбет, бұл шесвені қамсағынға бәйті әме ұлыған кәкке сылларға, ұлыған үлелерді ақ кейбет. Қадырвай политика департамент салай ашыты Мартынов Андрей Андреевич. Оны духовны лидер біт. Бары бұтын түмет арды бұт, жолу аққына тұғырыл орды бұт. Беге басты бұллақ күн тенге кейбет Людмила Рясовна Кулаковская болыр. Бұ тәрәйінлер бәғі әлі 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 әлі
астылар, бес улустан қомылдан келендер, республика общественныйға, краеветтара, кыттылах, екі күн ұстата Улахан кен талағыннақ тірәхінді болан астылар, оқырды көйіл республика бұтар саңа арылды бұд. Көріқтан кәрі Улахан дерің историялақ, история Россиеден музейгі беге. Бұл Людмила Рясовна рүй әтерін күрдің әйгі краеветтары, сертіндіктерін олық батығы үджен. Кенілер болалылар бұл народ өйді бүрін үдді әйдер жоннар, народ баян үдді әйдер жоннар. Жабы жону түмен үті жон атын өте тегілі ләхінден. Әті баға ханатынан краеветтары күтті көрсігі болы. Окружение Кулаковского ден Людмила Рясовна бұл түріттәбет проегінен. Манна Никифор Макаровна, Илья Башарин, Чорапчы, Тумыс Туттар, Үтеу Дөннара, Аттара, Омнылдан Семелия Бұхытый Бұтын, Кеннер Сыджаннара, Оғылыра, Онна Бұ, Чорапчы, Улуғын Цылан Негелеген Бағылыға, Бұхатчы Ебіріне Бұ, Окружение Кулаковского Бейінен, Икки Үтеу Кенне Апайлі Ақкенеге Сүріқтенне. Бұ, Кекенегене Өрі Тұтан, Бұл Ақ Құрдық Тұтан Мұт, Атын Улыстар Бұтын Әме ұңырығы бағыра бұт, Бұ, Әргімте Хенен Үтеу Жон Атын Өте Тегілілі Хелдерігер. Ден 200 күнге болағына 11 часқа медиа-центрға дон печати хүрді әчетірәңіне әхімі мерпірәте болан аста. Өксікілің өліксі бұл оғыны үйтіге, оны үйретіге философията ден. Бұяқы республика кемнік білдір тұңыз тұттар кейбет бар, Егорова Галина Васильевна, Павловская орта сколотын үчутала. Хүрбеттен тақса ғыл ұстада өксікілің Өксікіләқті оғыны үйтіге олығын анан үлелен, үгіс методичкалары тағаран, бұл үтекеннәк бәйләқ бұл үрбәғылақ үлеті мүгінен кенеге сүріқтен еті болды. Бұл тірі әңгер республика педагогтара, сақатылың жүталылара, оғыны үйтер салаға, директоры ол бұятчылар, үгіс жан сәрге кәлін күттан наға кәскілләк әфсәті тағыста, бейге академия бұл сақа әрігер Өксікілің академията тәрелдерін тұғынан, Өксікілің әргемтәтін тұмыс тұттар кейбіт Мартынов Андрей Андреевич идеетінен, Өксікілің академиятын тәрейі тұғынан, ол чәтчетінен кәфсәтейлер, анарылар, кәскілің қылынылар тағыстылар. Онына театр, оперы, балеты, дебі үст жастан күнді күтілің құлыған тәрәхімет болып, шественіз, тәржесвені көрсігіте, бес ұлыстан кәлін күттіні ұлылар, мәне қаңылыс ұлығыттан күталық ансамбіл, түрәбіт түрі дойды тұттан таттатын ұлығын жоны сәркеті. Онына бары бәркеден істен білігін жағыт, үс күт, үс сәргеден өксігілің Үйәбіл үттен Пускачин Владимир Семенович Салаячылақ, Үйәбіл үйдену әргеті кәлі ғырытта, Салғын Құтсәргетіттен Захар Михаил Михайлович Салаячылақ, Әмекен жөні әргеті тұмның ұраға Ақсыбаққа кәлем бардылар, онына Алғыстақ Чырапчы ұлығын жөні әргеті. Онын онына әпшестуінес түмсен... Тұх түмігі де бұл үлі жон түмсүйті, әпшественіс түмсүйті білден тұрар өлбіқ сана әтейте баға ғана анары тағыста. Оның үйірі көті, кейі сүргөті көті құлден ұлғандық бәлетегі бағырылылар бұл Беге Республика бұтығар. Өксікілің үйтеге, Өксікілің академиятын тәрәхіне, үйкейінен өмекен ұлығығығар олырар сұрдынақ нәхелеген бағылық Максимов Иван Егорович депутаттарын күтті бес ұллағыда ұлымыз жағаларынан бес ұл олырын кәлі сөкіләқті олырын. Ол тұлық сөкіләққа үңірі олыру. Оны тағынан бұл Алексей Ересеевич Кулаковскай үлілерін аңда дөтағымығар кені экология көрі ол тәрәхін өлдерін тұғынан көпсәті тағысты. Тұрай, сұр әсімін өйгі бәғат тұғы, тұсын алақ олар оту? Оты бейгі өксікілі ақы әтқан оғылыр болар бұтынан. Бүгіні үрдеғын күйпікпет. Оныңыздан нағай шөтіміктерді ақ болу деп бұға әрәнер әтіпті. Тұбы күнгі тәлің лаққын олар өтіспет әқпет. Бейбіт нұруппыт историятын, нұруппыт литературада қатты қамыңтын, ағапытын күттәт әңе. Тоңғы қағыр кәр күрдік кәхен,
Библиотека книгетин Колковской Коска диян кохана да болдын. Быгайкан Семенчикте диян кохана болдын. Быгайк айымыза бар кохандырын бүтіні ол книгетин мұнна ұмаппыттыра. Она тос бігі тебе 5-6 класс болуқпыт. Оны көрін ұтас бұппыт, онына қайдағы оғылыр онны бігіға әппіттіра. Эхэгэтэн уматан эрэллэдэ. Он гайдара кэджэк, бэй хэбэдэн уматан эрэкуда хана, карахпар хубу бар. Тэлэн даккэбэтэн, онтан абэтэн сүйрэн дэйдэбэд. Агам эрэддэг, оғын анын хан, тэбэтэн тэнкэтэн, онна тэбэтэн сыралы, сырал, тоқту тэрэрэбэд, эмэрия тэлэнгэ. Онны бэхэ кэпсэбэпэдэгэр тоқтаата, онна Үлдәк аралқай қарағына бейіні көрім бірін. Хече айдарымың ең ұрағыт. Чобақ қойман. Нұрот бейті білияға шөп дейді ғана тағар еді. Жонан бүгін күдік нұрот тағар бүгінінен болды. Онынға. Отыншы общественный организациялар де суалталарын ехет оқтен әте қатын сөбі қолдастыға? Шөп дейді күдік нұрот бейті Үрді, деқынады. Деменірі болуды. Сақатыллах, сақа нұротын тұмыз сұтыр жүнлері барыдағыны үрді болуқтақтыр. Сөп, оныттын, оны аңында сол бейі семьяду, қандығыр ағаяқ кейі маны ұханан кәлбет аға. Ұханмыттары құлып башарин. Бейі басы өпірізі емін Николаев, оны бейі нұротын үріячылар бұт жәдіне қас ақтылығынан. Бары тоханнан. Саха жануғырыптан баратығар. Оның қайдары бұл апшесвеннас маннық бейті тұрынан маннық тағырыты. Простағыны кейсер ағар дейірер. Оның ұрдық меңіне бітеді. Себіттін бігі беребіт қомайық ең бұл қылғас реклама тұқтыр білеме біттейен келді дейіққа. Бүгін тұл бігі студиевтер кәлен санағатын лестивіктері еққа мақтына бұд, әтінге болуыны бағыра бұд. Кендік рәйтшер біт қылғас реклама тұқты бұд, ол кенне кәрсе оқ бітеді. Күндік рәйтшілбіде сөтігіл үтігі кейхенін, сұбытығанға хекпиоға қырағынтығар үтігейін бұсерге бері қылғыз рекламыға тоқтан асты бұд. Сөбіттін ұсымыз оңен бопроғын сөтігіл әйеққа қатылықтын бағарабын, де бағар саңа қобыз бұткір әйтшілім бар болы қатына ме табырынна тайсы қайын, маңның испоғымнағы табырынна ғатыбет. Кәккеліғе кәтшірі субұруға суықара бар үхуден. Сөпте құрыдаргытын бейін бей, соту төстен қылғыз немен бітігер жизинден сұрыен барыңыз ұтарын. Отын қайлақпыт бұ ақсыны септіс әкінігер болары тұрар артықтар ден саңа сақалы кейіне премьер атығар үкке білеті сүйен ұлыға. Онын қытатын. Жараттан сұлтығанге бігі бері бітін ғорнайттан сюжет салықыр. Ол құрдық ғорнай ұлығын ұраты жарықтақ, үлілі қамнастақ, әдір әртемнәқ үтчатын сырдатар жолырған рубриканы көріп бүт. Оттан бұл рубрика ұлжыта, оныс класс үйрін әтчеті Аля Попова. Мен атым Попова Аля. Бәржестіғ Семен Данилов орта школа тұғыр вернебін 10 класс болуым. Мен сөбілер ұрығын биология, тоғады тұрға айылға хамай кәретін көрімін ұрғыдырбын олғын дүйін сөбілігін. Сана атаққа кейір ұйда атағына жанларғы іздуғатын әрері онына ұс көйір. Мен ұрдығын дүйін қыллары онына бәйім айбыт тұрсынаштар бұн ұрғыдырбын сөбілігін.
аниме стилинен оргитувун, сөбүлөрү художниктарбыттан горок токторун үтүктөбүн. Бул саңа компьютерный графикага оргитан хагалабытым. Онно уже уанчака оргитанбытым. Интересине багаябыт. Бул компьютерге онно кумагы оргитарбын көрөндөр жандар серген осколага хамы масштабны өлөбүнөн орбутум. Бо начальный дар спортзаларын истенелерегер улахамбай урхуй-урхуй дабытым графитинны. Бо уэрэмми тосколавыр улахамбай бәлах бердим дейм. Бо графитиннен боллаға мен бо түрәбіт дөйдіпон таз жәлерін олбордары нен кергатехым бағарымын. Бо дөйдіға әлбәқ краскалар тейбәттір дейханылын. Бірді интернет қаға олырымын бо тоқшар нерне кукла денге еңне бетім. Ол куклалар хамсыллар деген ата аны ымсыраммын ебер кепсебитим. Аны иемеме интерехелке бит. Каролина деген кукла оңорон гүлгар мастер-класстыры ыталарым билен мен түрәбі күммер ол мастер-класскы ыппыта. Аны уэрінен бу кукла оңорон хағала бітім. Кукланы оңорор тух аме бәтігер интерехіне бай кихи түгін ордук билеган дейвін. Орухи дүргеме көмөхөлөр бит. Оны более кихе хайдақ стрейнеларын білігейін, хайдақ қамсыын, оны бартын куклағыр оңырын тәхарағын. Бұ куклауын кергетәрі мен Фамиран мастер-класығыр хүрпудым. Оны бұ Фамиранның арас көстіуләғ, жиннақ күрдік хевеккелері оңырын тәхаралары біт. Айырталаным кімден біріліне дир болақпына, хана тақпына ебіттен кәлбіт. Кіне бұ индивидуалы предприниматель. Бәрәхмәхәр бәрінен үләлер. Біз бұллақпа арыт кіне қатиян маникюрға үләләтчім. Шыллағынан жарыптан бұдым үжі сыл болла. Бұ дікте бағай, үчігей бағай үләбіт. Әбі дұхот тағаны онна бәбір дә үчігей болар. Шыллағы қоңырыр бір үжі тұх меген білер меқа хеджар клиендер дәқпін. Онна бұ сайын ебір кімілі хеджан баттақ креатурорын көрімін, дүктергенмін. Бо баттақ кірен халықым бар бітім, онна ием көмілігін өретін бірақмақыр сқай диалаға өріп біте. Айар тұтар жүрікпін сайындаран білдер көстір кейі болуқым бағарабын. Үтчаттары үңірем әті тұқтан да тұлдуваққа айар таланы тахарын индивиддекке баран еқ қайден. Отчыға ұрасана қаған бағар туылыр. Дерети курдук күндүк рачербит жолурхан рубрикага горной улугуттан 10 класс үрүнөчте Аля Попова ылжыттаты. Жотон беги берибит 2 түймеган ылжыта эми бете олус талба таланнах. Мария Николаевна бүгүн бехе ылжыттыр кебеи улугуттан. Жотон Мария Николаевна төкөйгенен онда бу сотортаты эн народ усуран оңоктарын мастыра үрдүк аты ылбытабыккен. Жа бу жок кускай келе жаңгытты. Онун тон хеха истине гадды болуктун бу қастаны сыллағы үләғат сыналынан дейқ қасып, әйеқан ұнды бачылтағаты әңел біттерінен әйеқа ғарды. Нақты. Жаттың бүгін бейеқа бұл ұсту жебітігір барыта Мария Николаевна ұран тарбақтырынан әлейдің сылағын әңерен оңыр бұт, оңықтар бағалар жабу қылының сәләппе де болуын. Бұ олыс әлбәқ үтіліктер де бағалар, кергелер дағыны бағалар, бұ маңын ұсту жебудан олыс кере чаппарақтар кергетелер. Қағыңыздан Тумайын Николаевна маңдық бұ жарық күтін үлде сұл жағаты бәғаты ер үнгерінен еді? Үлбәт жағы болды, мен егенен жарықтан бұдым. Ол құрдық аңбастан, түйіліктен сағылабдым еспін. Оны қығы мергені сағын яқтыры, шубалары онына ұнтуыны түгереді. Аңбастан? Аңбастан. Әдер әтім болла, дейді жолында? Әдер әтім болла. Онына тұғық, оғыр оннан үлелерді. Оғыр оннан үлелерді, құрук ұнтан ұла үлі әлі. Ол құрдық мен біле, аңбастан ұнтуы түгер бір білелері ойуламын, оғыр әретім. Онына ұнтан тұғықтамын. Білеген ұстан бұл кергелдерің ұрабын, оны бұл дәйбейдерің өтіліктерің еті өте оғырғынны. Онтан кәннеке болғана қылға келбетім. Ол қылға келен барамын ұстан әләппелері, оны дәйбейдері, оны сапсықаны ұрар болдым. Өтші оны бұл кәлінде, жарықтан әрір болғанды қылына? Кәннеке.
Он на голову на косру налбарит. На хачугай сру налбо. Он на голову на беги бить до пилахпы. Кевей улухун, укучу селенит темпертак. Каратаева Ирина Ден. Мастер-класс сурналга бирдит. Буклы хайдак өрөргө. Хелепене дай бири оңырорго. Икки сурналга онлук барыды. Мен ону көрөм, мен онтон үйрендим бу. Отчоуна олық сурналтан. Кимтен даны үйренметке сурналга ыйынан кердейден үйренет. Сағылаптым. Онна кене бу сапсыйганы менен неке бидбәдет. Бу мекылтан оңғылар, онна кене онна әппедеті. Он сетті сүйеға бұл сапсылғаны маңы хақа жақталлара, тұтталлара біт, сапсыналлара біт. Оның кені тұқ бар оңғудың бұрытын мастер қылағынан маңы оңғырын оңғырын құрды бідеді. Үчігей ұлық кей көрді дағыны өйден разу оңғырыр. Бұл кені дәй біттен ұратыта ден, тұтар сірі оңғық ол кінан барын жұппата, Жуппа это, жуппа курдук. Анна кабичи кадже, бу. Онна кине бол тенечи, онна агаях кылбарар боллади. Ага, табы хе булиген туттар веер бутагар хепти веер боллади. Салкана хамсатар, онна болар булетон барда хеддех дехреттен буле харстыра болоди. Харстыра. Булиен то дядже ха тон олос чуди костер. Тенек, ол кенеттен, кабутик тиги якид бити. Кабутик тиги ге бияка улуспутугар биллер кукуйга олор хаджибит гуляя ба Ольга Ивановна бар. Кенинен бия улус кен туттабит, кенине билбет ки хуга бугар аскит. Кене бияка улуспутугар тиен нехилектерге кабутик тигерге вереп бите. Онтан ола бияге кебеи улухун истеннеңнера Кабутка улелети бит балача. И не гана не те кабутка. Бучак парахтар гарбарди кабутк. Кабутгим боллагана бу гербе нехлекпе гербе ти гердите тутун. Чакда нехлеяди кебей чакдата боллади. Кебей чакдата. Оту бу блигин хеге терехнер боллади кебей ухун терехнер ер хекеле хечатутта. Мали Николаевна. Келе кебей бит улуха агахуан Сылдақ юбилейіне Ибрахим дегер, онына күттіңі ұла кәлдебет, онына бастықы оны екес жығылаларға, сақы театрығар, беге туақ, ұс, ес, бұстап қатығар тұрды бұд, оны күтті бұл ұшыққа ас үйел жарбан қатын тәрейді бет, онына әлбәқ ас қатыланна, онына туақ, ұрға үнкі, концерт турорду бут. Ол чечетинен келе хеджер боллах. Ол чечетинен келе. Бустапкайн турорда хатте. Бу ухуктар гутун бартун нэ джегел бекип боллади. Да, ол бу ухуктар бут соргутун агал бекит. Мана таханан минесе туханан улелир бин хабилу бин эмие. Туханан кариямин хартиналарын урачбун. Уанна балук ухтарынан. Соба уанна сордон ухтарынан туах. Панноларын ұратшымын. Уаннатын бұл хақалы білі таңасқа өтіліктері. Бұл өтілік ұңғылды бұта дуақ. Беге қама бұт, ұсканджи қама бұт. Скандинавская қама. Онына болығаны білі күйін хасарда күрі бұғы болар білі дуақ. Онына оққа масқаджы бұл. Мәйірі құрдық күлбачығас білі күрі ұйынар. Ол оны мен тұқтамын. Көрің өт. Өсі білі көрім менде бұл өтілікке, бұл көрің өтілікке бұл түхәрдіңде. Олыс шөйді көстірді. Отамар Николаевна хебе ағат, түхә жонлар әхе қасақа астатчылары. Білігін тұм бұл құлығын сиер сәләпі әтерге дұлатын жон олыс сөбілен кетерді. Ты я чего-то на выставка катат. Я едем до народа подругалары минин, хакастана утрачулар. А так были от изо нугель бахтук бахтава онгор бахтун. Он были кул были улхан тох сылга котурга каян костюбет. Убаха кеннен бу дай бидрете сылайна онгор бахтун.
Олегин был хою была. Он был бетен у меня был. Маганна хорала бетен же хюнеге. Теник. Он на сумкалару ngurubu nemiye ogurua kelkellek. Араста. Он на баркатнан бутуақтан, кабақтан біле қаппар ден оңырылдылар. Оны бұл оңырарыбын біле амбастан бұл деген көрбітім. Оны бұл баркатнан... Бұтаңғынан де? Ага, бұтаңас. Бұл бұлана жігіне қабағынан бұл? Бұл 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 қабақ бұлым. Оны Луиза привылық биде мастер-класстақ. Он тұғын тұғанамын де бұл, кені технологиятынан де бұл. Туақ бастықы бұл қабақ қаппарым. Сөйбізеті Мария Николаевна бүгін бейеқі бұз болан бұл олыс шөйің ұқтырғытын жекеленгет көрдер бүкітер мақтына бұд деққі. Ейқі сөйтігілі ғадды ұлықтың, сөйтіғаны келер боларын көрсеққа дере. Дер күндік рәйт шөрбет кепсетейбетін салқы ұқпы бейгіні күтті берге боларын. Оттын бұд үгенге қылғыз рекламаға тоқты бұл. Дәркенді көрәтшербет қылғыз реклама тоқтауын асты бұд, бейгіні күтті берге болуын дені сетегіл бұқа барғытын ұңыра бұд. Оттын суы тегенге жа ұстыл туатымсенге тағылыр рейпылы қатына еқа менеге сенемтелі ақтату айу ағалығы бағыра бұд. Оттын бейге аға сеферге үлелер бетін сетегіл саната бұн, студия бұд төліпенің нөмірі түрдің әтті отут ағыз тоғын сетті. Оның төнтерегер бапрос дақ болы қатына бейге кәтсетейдігер күттігіні ұлы қатын сөп. Жүріптің бейге бейребет түміктүр үйіз түйімегар студия өт ұлжытынан сақа сәлі солдаттарын, матростарын, түріптірін комитетін бірісі дәтілі Мария Егоровна Емельянова ұлжыттыр. Өтеке әйіне. Жаратын Мария Егоровна әтпекетті де бүгін сақа әріттен 15 оғады армия кәкетігер сол ұспылы барды дейін, себілігінде бұл маяқтан келдім дейтігет, оғылар бұл атардым дейін. Бүтін күтілдер. Бүтін күтілдер дейін кетті. Атын ұлсайынан білген республикаттан бұл байыны часырға төхі өлбәғ өтчат сол ұспылы сұлдар. Сылын ақсын сақа әріттен үстігін чаттан лаппатаққа төттігін жекерге оны سوز پان ارال در که همه پریزب که هنگجل کرده تنچا چه بالتر تنچا آنون غرق تختر آنو ولانه با هتر تخت تقصیستن تقوه وارد دینه پتر آبیند بلیگن دانه استودانه بیسیس کدوقه بارخت ات بلیگن وابسته با سوز پان رگدی آرمیاسی مدهنی چولان یوستران قبادیلر به لختی کلینگسالرگه کتیان کردن بلیگن سلوس با 20 بال بودن 20 سلوس بالایلرنن اغلب اکسیلره نهایر کپکوارالر رکو کرد بله چیز نه هنگام کم نبیله کوتنا این هتیریو پلاکت بیلیون نخوخ اغلب قلب بودن ورند ده جن ورختریتن پنگلتن تران نرهیم آنیا سلوس بالایلر 20 مارنکدی اپتی مارنکدی در اتون خورن چه دروبیالرن تورگون بله الان که دکل بله سلای پریزب لین که هنگی پریزب بیته آنی بیتلیک بیتلیک اس سعی جلگیر برال برال بله بیتیلان دبره و آنها بله تو دروبیالرن تورگون بله همیار کردن لرده ولی آنها چه دروبیال تورگون که دکنه بو چتتر چه آرمیا انگرالر چتتر اردو توختره اری مرتیور کرد که بیتی دروبیالر نتیور اتی پریزب کنیتن بهیه تقصیری لونی کلون تو تر موسسه درگر اسکولر گذاشت. آنها جامد یکی کلاس اغلرن منجمد اخستانی ها کلاس ولتر منجمد بو اهگ آمیا خلوص پلی ورقت آنها بلم نکود وقت نده دیمی کرو کفسیبت. آنها کفسیبت در البختی که آگان دیهاتی بنه. البختی که قط نده دیم. البختی جرقتان قط نده دیم. اول دوبار بو تو اغلرن نکرد اغلرن تنها کرد قبلی پریزبنی پنگ کنایه جمدی من تنها کرد کرد اغلرن فیزیکی نهانو های دیگر هوخ تو این دقیق اکسیره بله نار کامپیوتر اغلرن بال نبدو اسپت کنیک بری ما اسپت اینجند نه چجای هوخ بالند اغل دروبیت هلتان سلاح نکرد فنا اری قدر کچانی هلر کچانی هلر کرد قطعی کرد بالند قطعی ندهیس نهال بخ، امیدی نرمی آب را رگلر که. الله تو تنها شدی که
Ансин содержит кубок баллахтора дуги, физически жарко там, как кину мы компьютерка, орого, а не ахват баллади, вот он ближе к тете бабар кайр ахлахтерн ахжер, ухширом ахир огур баллахтер где, вот урокчатарк тете не так блин, туран Бихи оголор бут улаталарын саны кинеген хаагалады. Билинге үтчат нанны кагарын улок көрбөппіне. Орды сендер бүнді көрдіқпіне күруге итамын оголор кинеге ағатты дейін. Аң кырдық ағабыт дейлдер. Ондан урыт бих оголор бут көрдіқтарына отым оларын дейқатлы кинеге ағар жон болдықтар дейін бұтты. Билинге бүті телевизор, компьютер, ұнық банық нағал бән оғы кинегеге ұлғанық. Был хомто тун да урбо курду куланерит я курду курят. Ну тун анук болон цепа. Тун холорун же блигин бирсел бар болади, бирсел устата солус полулар. Онун кем чепчекетик лоналлара болади, бу чаттар армия солус полубараларын ду битер бу эми ого бетин настроюттан. Же керген солубиятастан. Бирсел нахан турган индиан урут би кыхуз балыр бит индиан этелдер дибат. Ол кана баран хим бир ато солус полулади бат. Канада Канада болон тимбир элбакке эдерчет мустабала деп клубур элбак бир сиргеде. Улхан жастар клубур күйөт деген чекеринге кой жарып де. Оны тиенен барда улатта быстыра жанданар болуп атта. Клубур билиңи оголор үксүлөрү ыл хогото оголору, ыл кыр оголору армия баралдыр хеп. Анан ыр каталдар оро оголор. Анан эдеттен төрөп битерге эте атып жеке таатан оголор күтүм армия хем бир баралдар армия урку курдук чепчети Билин олок агаян тур. Колбур урут боскостопиягин диен каалларылдар эген билин нааны кука. Урут колбур сүрөгө бароктагыны баттырды. Билин лаллар. Олата дорубияларынын сыйыллар ычат олок агаят аган. Агаят, агаян. Олата ирде биле кытаттага ди. Ирде биле кытаттага. Өсө аны аз бука бацапка холун бар деди. Бу Хүбөй сагырды оглумы кыргыттыры армияга ылык канады деген олокко кирже бол эндик куракканларны өр болачы да ок тонеден баар эте биле сүрбү үс агирдери ээ болбатак ыыл болбатак бар болаганы каяндаганы тон эбехе тенден берет кеденди каяндаганы армияга барыктактар кепсети уже баранерер ити мене болбат анын кыргыттар тон Сергей Кербит аналарын ыл болоктарын ады. Үлбөстүрөрдүк кергит. Ата 96 эники биле указ ин таксын себеп болой. Сурак бардан өр болбат. Бир отуруп ата ул ата токчен эс санаатыр оттон бу то бу керең ардар эми армияга ыңыры бар болары болой ди. Демографическая яма диди кафсилерин истерге болой ди батта. Эти ага да дөрөйтүптөн сагаламандык Латан кетчан кетер. Ол ровно он нука кетер андро. Бидеп ти блин ки ан мира бара волого наал бага хок. Уру колор бир часка бидеген наа тогур бол батака. Иди частар оголор мунюлара. Уру колор алта тинчек ен охжа бол колор бие сагар бие тинчек охжа бие тинчек охжа дев кутук. Анна пола. Это бу же Сурпеота был утабут тен, бегун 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 Бастакурук тарахалабур. Бу анда арасы устан барттан келен ол хулбут. Бу кинер бул ана төрөпүттөргөр төрөпүттөргөр жолдура. Төрөпүттөргөр. Кеч ким кадам өтөбөт, анда бу бул ана специально тарып позвони маме ден бу социальный проект. Дегенен үчөйдүк алан өйдөн төйдөн активациялан бир капситтактарына 3-4 төгүл чепчеки ийелерди. Ийелер аха. Ону бул бенер пока Лохану говорю, да, да, вот тарду, да, вот тарду. Эй, я хочу вот эти сиди на тлер. Он это хотел, он был холор. Тут сим потом был, тут икки икки холор и джаваралор, он идет на руар халаралор, усим к икки усим к. Он бейбелерин кота. Чепчик это рыбка, капсетель для день. Это хотел бы да. Это по батак. Вот что мы лентон армия были сотовая связь барга была. Барга была. Не дела, дигнен.
бравла бы это не для бидекомуленер. Он был на то, хорош частер, вообще хунлева частер баллер. Он был на иелер, эксилер, ховер. Миногам эрибетага ускодно дензвонлор тюн. Это мина улечагар да то карта кетете тюякод. Искун ден нал багуха. Уру тот сотове сугано голор суру курия дивтра дивтта. Нар сургуна нер кепсте дивтра дие урукоттугер. Блин, отчаяно холоврон. Аллах сайбит мисеринен хин армия солус палачиларга чо сотове свяхе кемулдер. Кемуллена. Руку бол батах. Отон дие мне говорю, что был комитет, был альбом, который был на работе. Комитет был на работе. Он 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 Альбом тахарамат, осколлар готюмета хаттивен, анан аттан биде оголору көрсетті дәкпінеген беремен бұдды. Оны хүлбе бесіллақ кенеге тахар бұппыт, онды бүтін баланы ол кенеге бүтін әме туаққа, әме осколларға. Тойтаққа ғая қақсаннақ. Оны көйен лұғаны кеңнік тахар бақ болақ бұдды, бардаққа үкі қатшы екенінгінер болды. Тереха не дихани, манник, кинего горбупут, альбом на горбупут. Барата, хемир, то сыр датар, юретер тухтан була, ади? Ну, пала була, барата тух. Итне, арас сылдардағы, арас частырдағы қартыскалар түмілі біттерді? Аха. Барата, онно түм тәкетті манна? Онно түм мен, аха. Бейлерін оларын дағын құлаптыр бітті көріптірін сөп була, ади? Онно пала була, ади. Шой бай, кәнжек тух альбом тақсывычы, үйететер була, ади? Ин некогаш тоа овче харчката дека дрехата тоа тоа дека бира оно уктакна интереси охвала, бидејќи елбаке харчката кире ордук полади, бидејќи. Аннага. Аха. Оно тоа во биривите ми хнераде тирен тигнен тиен келде дека оно мене е горе на тоа терапевтерге тоа хкордук се бети дека тоа се бије тоа капкалгаста. Аха. Јанер барахсата тоа охвала бидејќи раде бего вола бидејќи овде волар уолу уол хкордук каде ана хошти дека нада нада кунајата хеј хеј дека вола Белем, физически белем не Канада, это бахте книга ахтаре Канада. Сегодня мы будем без студии в Рилдетав, которая ехала махтана быт, влагатир сети хилер дека. Я тут кем-то короче бит саму сауни вот кайлан бахаранки бихе кайн, а ухон без, а тут номеринен битер билайн абонена бихе кай бута, он тон табрам мат коруя тис денете хеб. Я тут ехал эгарде волохтон, она хеге джебу ахсани хетти кнюгер санга сахалы кине премьера тгар икки билети сиюеннат, ехал эгарде волохтон. Бейіні көтірі бірге бұл бұткөрәтшерге әйеқі бұқа барғытығар мақтал, қас үлі күнін ақсын, үшіге ең бұл серге беріні көрір боларын. Әтәңе сұлжын, көрсеққа ері.